Anjing, cak mana pakai? Oh, rusak. Duit bukan itu. Wah, bukan duit itu. Ai, itu nian ni. Ai, itu nian ni. Ai, gombe dak eh duit ni. Gombe aduh, aduh, aduh. Ai, kacau ai. Ai, pek pula duit ni. Timunan, pek kan duit ni. Oi. Lari dio. Oh, lari kau, eh. Oi, babi. Oh, lagu duit, eh. Mantap, ah, ya, kena embek. Sekali, bae. Ye? Mantap, eh. Mantap lah ya tu, eh. Kena embek kau. Ye. Cak ngudut gitu, eh, dak? Mantap lah sini kau, eh. Jangan, jangan. Jangan. Oi. Walah ya, pokok. Hari ini gerak lagi lah. Mantap, mantap bae. Ini. Ado tali. Tu, eh, gerak kau ni, ado tali kau ni. Kau, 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 kau. Apa? Tak apa, tak gerak lagi kau pasti. Eh, kan? Nah, apa kan kau, eh? Kau ado tali ni, mai, kau tu macam tu, nak. Kau dapat cenggut ni. Ah, putus tali kau. Acai duit nian ini baru dapat, aku dapat duit, acai, acai duit ni. Asli dah terawang. Ai, asli dah kan, palsu dah. Cak ngudut ah, beli rokok. Ngudut, rokok. Woi, astagfirullahaladzim. Makhluk apa itu, ya Allah? Astagfirullah, jahat. Oh. Tiga dulu, injak kaki dah. Ah, ya, aku kaki injak. Astagfirullah, jahat. Oh. Ya Allah, lewat di mana? Oi! Oi! Gila! Tiga dulu, tiga dulu. Tiga dulu aku. Astagfirullah. Aku lolo. Kau udah aku kan? Kau ini apa? Kau dulu. Ini aku nemu. Ini aku nemu di sini. Oh, ini kau kalau. Oh. Dari siapa ini? Jadi ngapo? Ya, aku tarik tadi kan? Duit kau. Iya. Apa? Iya, kan dia. Iya, iya, iya. Iya, rokok lagi tu. Ah, nah, nah. Iya, dah beli rokok lagi. Dah, dah mampu. Ya, dah. Yo. Yo. Acai. Nah. Beli rokok bae, ya. Banyak warung no yang buka. Eh, teh gelas kan, Acai. Acai. Oi, nah ini. Oi. Huh, dah. Iya, Robby. Oi. Ah, biasa bae. Kau ni, kau bolong kan? Bukan tu. Ayo beli rokok. Rokok. No, Acai. Duit. Mana? Beli teh gelas kan minuman. Minuman belakang. Wah, duit-duit aku. Gigi jari kamu, budak. Bye-bye, oi. Ah, lama banget. Apo pulo ni? Ya. Apo ini sih? Budak kecik makan tahu, ngapoi kau? Hoi! Sini. Wah, ngapo? Ngapo itu, itu sini? Tu ya. Udul. Bocor. Boleh kami betamu? Hah? Boleh betamu? Siap. Oh, boleh. Dek, dek. Wah, sini yang tidur dia. Hoi, hoi. Kau ngapo kau tidur? Hah? Ada lah 4 jam. Waduh, 4 jam. Dari mano? Hah? Dari sini lah. Hai, apa? Wah, udah aku itu. Budak. Ya Allah, ni, ni. Oh. Ah, kau ini. Eh, cek lah rokok. Aku ni. Minta dating kemarin. Kencang di sini. Wah, tukang ngantuk. Kamu kan nyawa sini. Kamu balik kan semalam, aku masih sini duduk. Boleh lah kau. Iya. Wah, gatalnyo. Ah, kau ni, pak kalak kau tu. Pak rela. Nah, iya. Jangan omongan kita kemarin, jadi apa? Tapi. Hoi. Ah. Omongan kita kemarin. Omong apa dia? Yang kita. Jadi. Ah, lupa gua bagaimana ini, Bang? Kau tu lah, Bang. Allah, iya. Omong apa? Nah, tante, tante apa dia? Ya, tante kemarin. Oh, tante yang dia mau duit ini? Iya. Ngapa mau tante? Ah, cak lupa pula ini. Oh, tante cantik ke? Nah, iyo. Cak mano, Jok, omongan tante tu? Cak mano? Ah, lupo aku. Cak mano, Jok? Cak mano, Jok? Kamu yang mimpi aja samo aku. Kau yang mimpi dulu, cak mano? Ayo. Cak mano? Cak mano jadi? Cak mano kito ni? Eh, sudah, aku cek ini lah. Ngak. Kau pulo cak mano? Kau tadi ngajak apo? Nak cak mano? Iyo, kito katonyo nak nyari tante itu, kamu ini cak mano? Nyari di mano? Ya, ruko depan itu. Eh, aku dak tahu kamu yang mimpi, mano tahu aku. Iyo, di pohon itu. Iyo, di pohon itu. Baik lah, Jok. Jadi, jangan ngiring bae aku. Ah, ngiring bae kau ni. Aku dak tahu, tahu kamu tu lah mimpi. Ai, nyari kepacaan. Aku bingsal nian dengan tante ni. Laju apa? Kas kau lah. Baik, baik, baik. Aku lah siap nian ni. Baik, baik. Eh. Kalau dia pesan lagi. Ah, yalah, kamu ngaku itu ni kan. Ya Rabbi, tidur dia, oi. Bayu, oh, ya. Tidur. La ilah. Wah, yo, sinilah aku ketemu tante itu, yo. Sini ya? Iyo, aku nolong dio nyamret, oh, keno jamret kemarin. Di sini lah. Jelas, boy. Kau mimpi di mano? Enggak, bohong itu kau. Ya, benar. Jola lo, kau cinta kau daun. Oh, jola, eh? Iyo, eh. Tante di sini kan jelas? Iyo. Iyo, di sini, yo. Sini lah. Iyo, yo, muncul dari sini, no, yo. Ayo, gilo, yang merinding aku, ngapo aku merinding ini? Samo bae, merinding jugo aku. Ah, merinding aku. Iyo, enggak, enggak. Rambut kau, Lolo. Oh. Kau tegai. Boleh itu aku gemetar. Gilo. Iyo, di sini, yo, muncul, eh. Kemarin ni muncul, eh, lah. Tunjuk duit 5.000. Hilang langsung, yo. Agak ceknya juga kemarin. Iyo. Nah, Jo, aku ketemu tante tu kemarin di sini lah. Sini? Iyo. Pai, tante-tante jadian, Jo, itu, yo. Sudah ngenjuk duit, cau dio. Gilo dak uji kamu? Iyo, nak jangan ini kuburan nu ni. Ui, kecik-kecik bae, agek dio nemu. Oh, bae kau. Oi, mati ini, yo. Tante ni kuburan, yo. Mak, yo. Dengar suara dia. Oh, jelas, suara tante tu dia. Yo. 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 Nah, kena bawa tante tu budak ni. Yo. Pai lari ai. Oh, mano ini? Ai, mano ini? Jauh aku hilang ni. Ai, di mano, ai? Astagfirullah. Mano ini? Aceh dulu. Ai, tapi merinding lah. Ai, mager ni. Oh, kau ini. Aku tu, aku terus ngambil tadi. Astaga. Kau ni ngapo di sini? Kau ngapo sini? Kau ngapo sini? Ngapo? Itu Mila. Hai, di mano ni? Hai, angker ini sana. Jauh. Hai, kalau rumah tante ni ya. Kau, no, kau kacau ini. Iki mano? Naik. Astagfirullah. Ya Allah. Assalamualaikum. Apo, oi? Katek wong mau jawabnyo. Kito telusuri ni rumah ni. Ai, bagus rumah ni, ya. Dak katek yo, katek nemu ni, oi. Kau ni mau gelap, katek wong. Ai. Serutu. Lemak jugo rumah ni. Eh. Oh, boy, kau di situ. Kau ngapa jauh? Ada kursi. Sikok aku mano? Duduk bawah bae kau. Ah, sudah, sudah. Baik. Ay, rasa aku lemah, aku. Oi. Gimana duduk? Topi. Ah, penghuni sini marah, Bang. Siapa nak marah dia? Cuci lah. Tangan ni. Oh. Oh. Aduh, ni. Wah. Wah, ni. Mano nak nyingok nyo? Kak kito be nak nyingok ni tu. Wah, kau nak ngocor nyo, Bu. Nah, kau dak percaya. Ya, cakap, cakap. Telepon. Apa iyo? Kau nak ngocor aku ni. Ah, kau ni. Oh, ini. Oh, iyo, senian ah. Oh, aku. Ai, dah, dah. Aduh, aduh. Nyaman kau, eh? Aduh. Oh. Aduh. Woi. Woi, apa? Batu apa ni? Kau ingat mati-mati ni, ya Allah. Astagfirullah. Ai, tante itu ni. Lah itu. Ai, sorry. Tanya lah bukan, eh? Ai. Astagfirullah. Aduh, mati dah gitu. Aduh, tidak ada. Bukan aku, bukan aku. Astagfirullah. Wah, wah. Bukan aku, bukan aku, bukan aku. Ai, tante ni ni. Aduh, lagi tante ni rambutnya panjang. Oh, astagfirullah. Ayo. Tante. Hah? Tante, tante. Tante. Tante, tante. Mak. Tante, tante. Tante, aduh, tante. Yang pergi tante. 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 Awas tante. Tante. Oi. Tante. Tante. Eh, lawan tante. Tante. Kamu ini dia ngentak kamu. Tante, lawan tante. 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 Tante, eh. Tante. Ini dia tante, aku wan yang ngentak kamu, eh. Oi. Tante. Oi. Lagi, oi. Oi. Tante, tante apa dia? Mabuk kamu. Tante lagi. Ikut tante, tante lagi. Tek sudah tak tante ni kamu. Dah 3 hari tu kita tidur sini. Mana dak sadar aku. Ai, balik ai, aku nak tidur di rumah. Iyo, 3 hari kito di sini lupa. Iyo, ya. Pipi balik, oh, ya. Ya Allah, dak apa nian. Ayo dah, balik, balik, ah. Dah. Kaget dulu balik. Ayo, apa lagi? Tante jangan. Tante, tante lagi, tante lagi. Nak ingat tante kau, eh? Ini lah tante, eh. Kau ingat, eh? Ha, kau ingat, eh? Ha, eh? Nah, tante. Mantap lah, eh. No angin je kan. Angin. Apa kau lihat? Nak kau jedak tak kau? Apa kau lihat? Ah. Buyan kau. Jedak ni, yeah. Galak. Aduh, sakit juga tangan aku.